jotono lamsogo, takhurok bukhurok TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo. Phaidi chwng tini haino hai phailaijak live stream o je tabukni political situation Tripura hasteo choliwi tongmani abono twi kisa analysis. Tai norok paisa jora twi nai tongnani bagwi koimung narwgo tini chini logi tongo haino hai borok mwnang sir Dilip Kumar Debbarma. Tinini koklamni tamhnai kok bothoma wngkha je Tripura hasteo chwng nugwi tongo, Tipra Motha bai BJP ni alliance. Hai phano tabukni o present tabukni o jorao borokni bisingo relationship, borokni bisingo halok, bobo hai choliwi tong, obo twi wngkha hwnkhe dosogwi phai tongkha TTADC ni election, sal mari saklaijakna simi se baki tong tong sio, o jorao bobo kahai wngwi tong. Chwng tabuk borok mwnang sir Dilip Kumar Debbarma ni khuktwi khna lainai tinini koklamno. Haikhe, sir puila no lamsok sir. Hwnkhe jeta chwng tini silaina muchungmani sir, abo wngkha, Tripura hasteni politics o, 2026 o bisio no TTADC ni je election wngnani thang tongo, salmari simi se saklaijaknani baki. O jorao Tipra Motha bai je tamnai BJP ni halok nai naikha hwnkhe to chwng belai kheno juda khai nugwi tongkha. Obono twi tamo sanai sir, borok ki tora tongsino alliance eba kwthalaimung tamo sanai sir? Rodi, chwng miyao bubagrano ekta live o phai kok sama nukha. Bo aro onek important kok tisaka je land rights no twi kok tisaka, ADC ni area no bedokhol khainani o proshno bo tisaka. Coalition tongtwi twi phano coalition partner no jail o chomnai, jail o se chomnai jaga wnglak Bishalgarh ni jail o, central jail o. Hinoi bises kore borok gwnang Bikash Debbarma minister tei Janajati Morcha ni neta no khugo amtwi bhason. Abo belai belai kheno mwchangya. Ekjon coalition partner no joto slai sotru hai kotor khai nugoi kok sislai samani. O hoito no bujijago je o BJP bai Tipra Motha ni je halok bo jaga thang sogwi kha. Ebong aboni bagwi je BJP netribrindo no dayi o kokno poriskar bhabe bubagra saklaikha. Prothom BJP neta rokno sao, 28 ni bisingo 28 seat no ADC ni election o chwng jitinai, chwng dokhol khainai. 28 na 28 na borok no nakha hinkhe aro to coalition kok se phailiya. Bubagra sao je chwng bai kuno kok salai no, chwng bai kuno koklam coalition partner bai salai no ektorpha bhabe BJP ni hoite saklai rikha je borok 28 ni bisingo 28 dokhol khainai. O kokno bo bubagra koyekbar sakha swkango. Hwnkhe je dhormo, abono longhon khai tongo eker por ek BJP party. Je BJP party Tipra Mothano chuto bhai hinoi nungoi, chuto bhai khe achoron khaiya hinoi, bo sichamani chwng khnakha Chief Minister no. Swayang Chief Minister se amtwi kok rok sai tongo. Bikash Debbarma borom gwnang, Bikash Debbarma montri broiler tok khungma hai khe khungnai. Nijini coalition partner no se. Amtwi khai sitra sitra kok tisawi ekhonoi jebhabe borok bason rilaikha, abo bai tini rajyoni chini dophani bororok poriskar kheno buji mankha je BJP bai Tipra Motha coalition o tongphano onek chalai thangkha, onek chalai thangkha. Omo coalition partner ni bisingo je somporko abo birodhi dol ni, birodhi dol bai sasok dol ni bisingo je rokom somporko abo sele phano hamya wngwi kha. Tini Jonojati Morcha ni neta rok bubagra no, Tipra Motha no, jebhabe akromon khai tongo, bishes kore bubagra ni ebong bubagra ni buma Rajmata no porjonto twiwi, borok akromon khaimani. Amtwi hai to borok birodhi dol hin jara tongnai CPM ebong Congress, Bono phano aswk sotro hinwi mone khaiya. Jototuku nijini coalition partner Tipra Motha no khaima hai. Bubagra wanajakha. Odbhut kando amtwi to bu Bharat o amtwi kunu ghotona nukya kho. Even Biplab ni somoi phano amtwi nukya hinwi sakha bo. Aswk bisi bhabe nijini aphuru to coalition partner siya. Biplab tongphuru to coalition partner ya ble, aphuru to birodhi bhumika se. Aphuru phano se bo tongmaya. Kintu tini coalition partner phaise tabuk ahai obostha. Hwnkhe tabuk umtwino obostha choli tongkhai Tipra Motha bo age naisik tongglak, Tipra Motha to ekok bhabe election o lorai khainai hinwi tabuk prostuti nai tongo. Ebong chwng nukna je jekhane bubagra thangwi jonosabha khai arono borok kuwagwi phai tongo. Pahar je tabuk bo purapuri tini bubagra ni Tipra Motha ni control o tongo. Bubagra phaisingno borok kwbang tongo. Abo to poriskar khe chwng buji tongo. Sadharon borok rok tabuk Tipra Motha ni pokkhe, bubagra ni pokkhe logi tongo. Omo to gonotantrik desh o raja ni jugo juddho wngo. Raja soyong nije juddho khetro thango. Raja no, raja ni logi sonno hisabe chini borok rok thango, chini dophani borok rok. He, juddho khainani raja ni pokkhe. E gonotantrik desh o juddho mane no nirbachon, nirbachon juddho, gonotantrik sason bebosthai. Age phainani je juddho choba o, election ekta choba. O choba o chini borok rok jottono bubagra logi ma rinai. Bubagra chini bwskango obo ronokhetro gonotantrik jugni. Bubagrano kwplai khaina bagwi chini dopha jotto bini bwskango, bini ukulok ma phai bwsa phainai. Bubagra bar bar sa chini sudu tini thansa simi se rom narwkdi. Borok to swbaina bagwi koto rokom sorojontro khai tongo. Ek ekta MLA no 4 koti rok rinai hinwi prolobhon phunuk tongo. Ebong kaisa kusu neta khai 70 koti porjonto offer khaijakha wngkha rao. Bujikha da? O rang bai no Tipra no, Tiprasa no paimani hinwi bo kha khaimani. Abo aste aste tabuk borok bujina nangkha, rang bai chini borok no paimaya. Rang bai se chini bhobishyot no paina naio. Rang bai se chini bhobishyot no paina naio. Chini borok dongso khaina nai tongo borok. Kaje o poristiti o kunu neta nijini sak sak baithangni no kotor khai nugoi, bini sartho no kotor khai nugoi, pod no rang no kotor khai nugoi, dophani manthai sokthai kebeng tongnai rok, dophani thansa no swbaina nainai rok, buini dophani borok no sorojontro khaijak hor sal. Borok uansuk lai bibhinno plan khlai tongo, bahai khe bubagrano kasonani, BNP kasonani, bahai khe bono Tiprasa rok bwkhao bubagrani beparo mane sondeho toiri khainani, amtwi khe Tipra Motha swbainani, mane Tipra Motha swbaina mane Tiprasa thansa no swbainani. O situation o chwng kwrak khe ma bwchalainai bubagrano ukologo. Ebong bubagrano chwng kwplai ma khainai, phainai TTAADC ni election o ekok bhabe bwchaino, jidi phainai, abo tini BJP party ni je neta rok, bubagra, bubagrano poribar, bubagrano bumano, Tipra Motha ni bibhinno neta no, ADC ni executive member rok no, bibhinno rokomer corruption ni obhijog tisa ekhono borok je awai khai tongmani. Aboni upojukto jobab chini dopha phainai TTAADC ni election o ma rinai. Kaisa vote phano All India Party ni pocket thaya twi. Kaisa vote phano rang rikhai, khutung rikhai, ri rikhai, je rimani nadi. Kintu vote riphuru khai chini bubagrano ma rinai. Chini bubagrano ma rinai. Amtwi hinwi bubagrano saklai tongna nadi norok. Obo bini buphani rang ya ble. Obo sorkarni rang, nini ani rang. Borok jodi ri tong, kuno osubida kwrwi. Aje chwngbo tabuk kisa agin hai sorol suja butua ahai khe tongphai wngliya te. He, rang chakha, rang rijak, ma rinai vote. He, chwngbo chalaki ma khaijani tabuk. Chwngbo agin hai sorol suja tongphai tabuk te choliliya. Rang rikhe nanai. Vote riphuru rinai. Abo to khokoi ko secret ballot bole. Kebo nukya, kebo siya. Chwngbo obinoi khaina swrwngna nangsinai. Election somoyo o protek booth no booth level borok thumsa thumsa achuk lai, table rok twi lai. He, nainani bagwi. Chini dolni borok rok vote da rinai. Thani BJP ni vote o thangwi phunuk di. Ang BJP ni vote rina hinwi riphuru kai Tipra Motha ni di. Amtwi chalaki chwng ma tikhlai lai sinai. Bujikha? Chini dophano bachainai kha. Chini thangnani o ha saka o. Chini tabuk bubagra sai tongo. Beaini babe bedokhol khai tongkha. Ebong TTAADC no mane 28 ni bising 28 ta langnai, dokhol khainai hin samani ortho tamo? Aro duita meaning tongo. Bubagra abo srai srai khe saka. Pura ADC no boni dopha, buini dopha se dokhol khainai, abo BJP dokhol khainai kok saya. Bujikha na? Aboni udahoron khe Bisramganj Nogor Panchayat khaimani. O Bisramganj, ang prothom sanano, o Bisramganj bazar area ni jaga SDM office o, DM office o samni mungwi recorded tongo, abo record tikhlai di, government tikhlai thun. O jaga samni mungwi recorded officially, aingoto bhabe, abo tikhlai phone kora sikang. Ebong left front ni ses phaisingo, aboni ADC ni hoite exclusion khaikhe himani o kagoj phunuk thun. Bai khe exclusion khaikha. Abo pura jaga chini borok ni bumung recorded. Abo ADC area ni jaga. Amtwi khe borok khai khlai, khai khlai TTAADC no khochori oi ses khai chunai dongso khaina nai tong. Chini borok bujiya. O ADC ni mokol ni phone hai wngna tongo tabuk. He? Rang riho khai tino, bill riho pass khaiya. Pura pura okoi jokoi khiklai tongkha, 40 bosor romoi. Othocho boni durdino chini borok rok asroi riwi se, ayang thuruksa ba rukhlai jaga ekono tanjak sokjagoi, nok sokjagoi riho. Wngkha phuru chini borok rok buji phung thung bujiya phano asroi riwi borok tini major wng thangkha. O asroi data rok se borok tini TTAADC bisingo land rights no gosiya, TTAADC no kwbang khe rang no gosiya, TTAADC no teibo bahai khe khosori nani, puro puri TTAADC tisai rinani, amtwi sorojontro khai tongo borok. Ebong TTAADC area o baireni company tub tube ekhonoi sorkarni hai prokolpo, homok prokolpo hin tub tuboi tabuk ADC bising dai tong borok. Abo borok ullekh khaikha. Nwng tini ADC area bisingo ang tabuk kaisa example ribo no NIT khai rikha chini borok area o. Aro bong borok bangkha. Nwng tini Surjomoni Nogoro university khai rikha. Aro charidike age siyal hulok tongo siyal. A jaga borok bungma saimaliya, dalang kotor kok kama saimaliya. Tini district headquarter khai rikha Bisramganj, aro thanglainai dole dole Ambasa o asa agi ma pho tongo Ambasa. Tini abono twlangwi kwbangma bono borok habwi kha. Amtwi khe habwi tongo borok. Kaje o ADC ni je swbainani borok. Statehood to songa thung. TTAADC swbainani sorojontro choli tongo, o kokno bubagra poriskar saka. Tini abono jotoni jobab rina hinkhai bwskangni TTAADC ni election abo ekta chobani khetro wngnai. O chobao Roman script ni pokkhe jara tongnai, tarpore nini TTAADC jara bedokhol khai tongo beaini bhabe TTAADC ni jagano, boroni birudde Roman script ni birudde jara tongnai, boni birudde TTAADC no durbol khai nangnai, jara nai tongnai rok boni birudde vote khaina rina nangnai. Tini TTAADC ni bill rokno kasui tongnai je dol, boni birudde vote ma rinai. Chini tripartite chukti no rina muchung je kasui tinai, boni birudde chini Tipra dophani borok vote ma rinai. Ebong amtwi khai chwng chini thansa no phainai ADC election ma phwrwngnai. Obo kono political party hin ta chwngni, obo Tiprasa, ekdike Tiprasa bobishyot, Tiprasa ni existence, survival, tei kaisa Tiprasa dongso khainani. O duita bising se buta buti wngnai. Ek group phano Tiprasa no mungsa rina naiya, je mathai sothai tongmani kasui tena naio, ADC no tisai rina naio. Opor khai tin Tiprasa no existence survive ni bagwi TTADC ni ari no kwrak khe khanani, ADC area ni bisingo land rights ma rinai, ritho riya tho chwng kemno jaga riya. ADC ni jaga tongma bo chini Tiprasa ni jaga. Chief Minister ni sai tongo ADC jotoni hinoi. Bai khe joto nungkha bubagra abo tisakha. TTADC abo Tripura Tribal Autonomous District Council, tribal. Sudu tribal ni safeguard ni bagwi simi se Sixth Schedule rijago. Obo kono kunu dopha ni bagwi ya. Nwng Assam o Buru le ni bagwi se, Buru wng si ble SC rok bagwi si ri ble ST. Nwng Karbi Anglong ST bagwi rina ble. Mizoram, Nagaland, Meghalaya, go Khasi Hill, Jaintia Hill, nini Garo Hill, tinta Autonomous District Council tongo, Mizoram tongo tinta. Ebong Assam o, Dima Hasao tongo. Sixth Schedule motabek abo joto jaga no general bagwi to khaijago, sudu ST ni bagwi khaijago, Scheduled Tribe ni bagwi. A jaga bahai khe Chief Minister sai tong, omo ADC jotoni bagwi. O ADC jotoni bagwi se sao. Aboni ortho tamo? Chini dophano borok bujina nangnai. Bubagra saka ADC jotoni bagwi ya. ADC sudu Tiprasani bagwi. Kaje jara ADC jotoni bagwi hinnai, bini pokhe da vote rinai, na ADC kebo twlang mangala ADC chini Tiprasani. Ha hini hinnai borokno vote rinai nwng. Tabuk sudu bwskangni election dui bak se. Ekta khe Tiprasani pokhe, Tiprasani bobisot, Tiprasani mwthangnani, Tripod ni pokhe, Roman script pokhe vote. Tei kaisa khe jara chini dophano dongso khaina nai. Abono da vote rinai na chini borokni pokhe jara movement khainai tabuk choba khai tongnai, thansani bising twi khai, regional party ni bising twi khai, borokno da vote rinai. Abo chini dophani bororok siddhanto mananai. Procharo bo neta tam saka, abor bujana ko, chwng buji mankha bole chini obhiggotar madhyome chwng sikha bole tabuk. Aswk kebo thujak kwrwi khena bole, osikkito aswk bujiya kwrwi khena bole chini bisingo tabuk. Kaje omon o omtwi hai jorao, bubagra tini bwskango juddhoni moidano chwng manjak, abo chini kopal kaham se mano chwng. Phaidi, bini bising twi kheno chwng ADC ni jaga no phano kwrak khai ari khawi, aro teibo power, land and rights, direct fund, nini o je law and order, abono nawi da chwng teibo kuchugo kai mano. O jaga simi da chwng aro tongwi no chwng toloi logoi da mano, abono se chwng ma uansuk nainai tini. Abono kebengnai jara, kebengnai chesta khainai rok, bono tini borokni joto kotor sotru hinwi chongnai. Je borok chini dophani bising kebengnai, borok se joto selai prokrito chini sotru. Tini bubagrano jail-o tlangnai, jail-o danai. Bubagrano jail-o danani sabo jail-o sang swkang naigra di. Bubagrano jail-o dati nai bo. Bwswk sahos. Amtwi naiya soya kok buini dopha bai dagi jagoi. Aswk nungra rajniti choli tongo. Abo a kokno no tisawi bo live Facebook phai bo pora sakana ble. Umtwi hai coalition partner, ani jibono nukya ko ha, bu Bharat, Bharat ha saka o kun jaga o amtwi alliance partner bising umtwi somporko nukya ko hinwi uanajak khana ble bo. Borok, borok phelaina tong, borok phelaimani tong. Ekmatro ugro sampradayik monobhab gwnang he simi se tripartite rinai muchungya wngnai. ADC no swbaina muchungya wngnai. Abo BJP party ni bagwi, BJP ni party ni adorsho amtwi kwrwi. Bora sai tongma kendro bai bini kaham somporko. Ebong borok bo bono borom ri tongo. A jaga oroni chini borok no twi se o udbasto puron bason chai bro Biren Dotto parliament o sapo. He, norok phai nai phidi. He, oro bhumi putro rok se, Tiprasa rok se, Tiprasa rok se sanwi tongo. O jaga puron bason ni di hinoi. 5 lokho Bangladesh, aphuru East Pakistan ni phai asro najak oro. Dondo karani ri hinoi meni. Ulo khai kukubui no. Borok khai kha Nripen Chakraborty, Durgabari o, he, mai chaya, Onoson Dharmaghat, Amoron Onoson Dharmaghat, bini dophano bachina bagwi bo to amono khainai ble. Uddhav Dosno sawi Nipen dani jibon ma bachainai. Hini ekdom bishal kotor misil khai kono o punorbason, udbason, punorbason, chin bok to Bangla bujiya. Udbason, punorbason chai khe Agartala kului sariwi jebhabe tupi kwchak kwchak honglai sida chasur khe mane samle bogoi udbason punorbason ni. Aing nani phainai rokno 4 lokho no oro dondo kore tari hodi oro no tini hini dabi khaimani. Amtwi hene tabuk Tiprasa ni khairi tino. Tabuk bo siya ko chini borok rok. O Tiprasa ni weno bubagrani birudhe chirikhok tongo bole. O Tiprasa jonojati no riwino o triparty ta ridi ko hini sari tinna bole. Ke sabo sotru? Sabo tini dophani sotru? Dophani against o thangwi aswk kotor hamya khotikarok chini dophani bagwi, he, dongsakto samung khai tongnai borokno chini dopha map da khai mano, rehai da ri mano? Buini dophani putul wngwi nwng oro oro thangwi sari tongo nono riwi, nono ri sari tino borok, nini borok riwi sari tini borok. Bubagra saka, bubagra uanajak kha bwle, Chief Minister nije stage tongo. Nini stage o, nini bwskango se chirikhogwi nini montri sai tongo. Jail o rwnai tam kisu saiya. Tar mane nwng sario bono. Bo samani nwng support khai tongo. Abo nini kok. Abo tam bada riya. Nunnotomo sistachar ponto kwrwi kha. Bubagra sohai family sara Bharat borsoni borok rok borom ri tongo chini bubagrano. A jaga se nwng o jaga o aina ni phainai rok se, he, tutso tatsillo khai tini bubagrano jail o danani. Tamo opoman khaiya tongkha. Buma Rajmatano ponto silsai borok, Rajbongso no silsai borok kok sai tongo. Bujikha na? Abono chini dopha tabuk khub naichomwi yapri ma sanai. Bul pothe chwng thangkha hinkhe chini dhongso onibarjo, tini bubagra tong se kisa sahos twi khe nwng Agartala guri tong mano. Oro meeting misil khai mano. Emon din phaiano. Bujikha na? Bangladesh o Hindu rok thuruksa o rukthai bujakma hai sal kwthang kwthang porok hai se kebo rokho khainai kwrwi, nok sokchajakma hai, lutpat khaijakma hai, Tiprasa rok nijini ha o no abo salsa khaijaknai. Tei bisi din kwrwi kha. Abono jodi kha siya, tabukbo jora tongkho, kha siya hinkhe o jaga sogoinai. Tin dophani borokno saisi mekho. Bo jaga tong, bo poristiti tong, saisi mekho norok. Kaje tabukno obono, abono buar sana bo last fight. Obono ses choba wngnai. Ek dongso wngna thangsinai, dongso wngna phaisin thangsinai, yakhabo thangsai phainai lama thangsinai chwng. O jora khub critical jora, chini dophani bagwi. Kaje o jorao chwng belai belai kheno uansukna nangnai, rajniti simi torjak khe wnglak. Dopha se kwrwi khe rajniti tamo khe khainai nwng? Din ke din chini songkha komi tongo. Bo jaga sokoino. ADC ni ha jokhon kothok thano, aphuru sui musuk kaikhe nono lukhalai noro hoite. Boro thanai, bo hao narwknai nono, o Rohingya rok wngma nukha na Rohingya, 10 lokho Rohingya Bangladesh o camp o tongo. He? Uyang uyang pisa ta thanglai tongo, kunu jaga borok narwk naiya. Amtwi dosa kwlai no chini dophani borok rok. Tei bisi jora kwrwi kha. Tamono kha sinani jora. Kaje buskangni ADC election o jesa khaino bubagra no chwng ma jiti nai. Aboni pore naidi. Bahai khe nwng tripartite chukti riyai tongman. Aboni daitto bubagrani. Sudu ADC jiti nani chini daitto. Amo pore bahai khe tripartite chukti no kol bai maliya ble, bikha khai maya kunu kisu. Nono bukhuk tugui sari phai gele kebo. O tripartite chukti wngmani bo muitu da tong, abo badhyo wngwi ma khaio. Jokhon hathai kotoro, hathai kotoro oitihasik jokhon, he, aro jonosabha wngo, aro andolon cholio. Aphuru se man hin kable. Abo bo chobani phol. Tini thansani bisingo choba khai no o triparty bo ma soi khaio. Ebong tabuk khai kasuna abo implement khaina bagwi te ditiyo porjayni chini choba choli tongo. Mannai, tam maya tongnai. Acha, belai kheno hambai sir. Tabuk phaidi chwng silaina muchungma hwnkhe je tumungno Tripura hasteo BJP bai Tipra Motha tumungno kagwino thanglaikha hwnkhe borok bo boni khai tisanani chaitoknai TTAADC no, tai Tipra Motha bo boni khai tisanani eba aro TTAADC capture khaiphinani bagwi borok bo chaitoknai. O jorao jonogon rokni duties rokno to nwng kaham kheno sakha, hwnkhe jate o jagao wngkha. Buini borok to o jaga sai tongya. Buini borok means, tabuk kebo kebo samani je o kok. Tripura o je politics cholimani abo elu belu kahai kaisa wngwi tongkha hwnwi kebo kebo salaimani. Tabuk romni tripartite agreement ni je issue abo sompurno Tiprasarokni bagwi hwnwi no tripartite agreement wle wngkha. Ahai phano tabukni ruling government BJP ni aro to Jonojati Morcha tong tongo. Hwnkhe babaisa bwkhago hwnkhe tripartite agreement no sannai dol, tai babaisa bwkhago hwnkhe tripartite no twi kunu kam si nangjakya. A jorao Tiprasarokni je thinang, je bo kahai kaisa politically thangnani thangwi tongkha, abo ki kono tamo nai politics no bujiyani bagwi de abo twi tongkha na, naki ba politics bujitwtwi no bahai khe o present time o banchiwi thangrwnai, aji thangrwnai, omo to nahamung wng tongkha na, lukurokno sir o bisoye srai srai tamo sana muchung sir. Tamo, abo to poriskar bole Tipra Motha BJP bai onek hakchalai thangkha ebong ses porinoti to kaklai sinai no. Bihik bai bwsai wala lai te tonglai simale tunu mate te kurungsa tongnani sombhob wngliya. Hinkhe to borok divorce wngo. Ei amtwi hai no wng tongkha tabuk. Amtwi hai no wng tongkha ebong o ADC election swkangno, anustanik bhabe je kono somoi bo support withdraw khai mano. Hai khe nak chanai chini dophani bagwi. Je dol chwngno duka rinai, je dol chwngno protishruti kok narwkya. O atado phaimani nong sorkarno 13 jon MLA twi somorthon khaimani, nono phan ri tongmani, abo tripartite chukti no naharsi chwng khai tong bole. Nwng tripartite chukti, nwng se kasi tongkhe nono tam support rinai ba? Kunu dorkar kwrwi. Nwng coalition o tongwi se bubagrano nwng jail o danai hi sakai. A jaga coalition tongna mano. Tongna mano, nwng se rukhlai tongkhna bole. Indirect rukhlai tongmani klai khna bole. Nwng se somporko nai hinkhe ang tam dorkar, tam theka. Tabuk kok wngkha je tripartite agreement ni kokno muitu khai rwnani bagwi David Murasing je Delhi Pedal Jatra o thangkha. A jaga je participation khainai khoroksa je ang bumung khorang muchungliya, bo o swkango BJP o joining rwkha. Hinkhe tabuk Tiprasani bisingo obotwi khaibo abotwi dui jona already David Murasing logi je thangnai borok BJP o join rwphaikha. Obo tamo indicate khai tong? Jara sarthopor, dophani bobiswtno uansukya, amtwi bororok thangnai no. Thangthun, bukubukrok, mai bukubuk, abo no borok kobon thanai, sipkaino kobonnai aborok. Bukubukrok narwk lab kwrwi bwle. Thangthun, bo bahai khe BJP party bono busuk dam rino naidi. Seat rok rini bwsana nani, bwsa rina rok wngkhana ta lub phunuk khna. Ye khaibo kuno manwi nichoi no offer khai khna. Aboni prolobo bo thangkha. Bini pesone bwswk follower tongba. Bini pesone bwswk somorthok tong. David Murasing logi thangkha hinkhe no bo kotor neta wngthai ya bwle. Ar aswkno dophano hamjaknai nwng podo jatra se nwng ongsogrohon khaima khe hinkhe, palti chawi nwng tam bahai khe tei kaisa dol je dol Raipari chuktini kasui tongnai. Bo abo dophani hamkraini bagwi je thangya, sak sakni hamkraini bagwi bo thangmani abo to kaham khe buji man ble. Okay, thik ase, hwnkhe tabuk jora bo khosori phaikhe ba, sir no belai kheno hambai, hwnkhe nai tongnai jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo, tabukni koklamno chwng orono ma mwthak lai sinai, jora kisa khosori phaikha, jotono no hambai, haikhe sir no belai kheno hambai, khulumkha sir.